Ka teuingat lôn, hana lôn bi sapeue keu droeneuh malam nyoe inoe. Ilôn lôn bi doa cit malam nyoe keu droeneuh. Meurumpok lam saboh kitab. Nyan ban. Lam kitab peue leubeh nam peue? Kitab Sa'adatud Darain fi Fadilah Shalah ala Sayyidi Tsaqalain. Ya, bahagia dua boh nanggroe. Sa'adatud Darain. Pada peunyata lam kitab nyan, keulebihan seulaweuet keu Nabi peumulia alam donya dan akhirat. Peue teubiet nan? Soe nyang baca hana panyang, tapi nyang panyang-panyang, hék that tatuléh, hék that nyoe, nyoe beujeuet nafai ju di lôn peurunoe. Soe nyang baca doa, peue doa jih? Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nyang keupaneuk? Deungon nama Allah ateueh droe lôn dan ateueh ahli lôn, teuka ahli, mak namiet, aneuk teuh nyang ahli mandum. Dan atra lôn. Nyoe na sagai hana tu bismillahirrahmanirrahim pi. Oh, bismillah mantong. Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nyan geupeugah han gadôh sapeue-sapeue. Sapeue han gadôh, seulamat mandum. Nyan. Oh, dikeue gadôh. Na doa gadôh. Meurumpok barang gadôh. Peue doa jih? Nyan meunyoe dikeue gadôh barang, tabaca, "Ya jami'an nasi liyaumin la raiba fihi, ijma' alayya dhallati." Nyang paneuk cit doa nyan kan? Hai Tuhan nyang himpun manusia bagi hari yang tidak ragu padanya, hana ragu teuh uroe kiamat maksud jih. Tahu teuh mandum lé Allah kemudian. Peue talakée bak Allah? Nyang himpun manusia bagi hari tidak ragu padanya hari. Ijma' alayya dhallati. Neupeutahu ateueh lôn ya Tuhanku barang hilang lôn. Barang ka gadôh meusapat donya keulai. Nah, nyan geupeugah dalam kitab Sa'adatud Darain. Ya, mudah-mudahan na ureuëng nyang ka amai teuh meurumpok barang gadôh. Dan na ureuëng teuga baca nyan teuh geujak, seulamat dumpeue ladôm kan. Teuh tajak u blang, taglong honda inan bak binéh jalan, teuh takisah u likot katin. Tanyoe seulamat, honda hana lé. Ladôm honda mantong, tanyoe ka pulang ulée laloe. Na cit. Ya, jadi oleh karena demikian, nyan doa nyan, ai lôn ata lôn kalon lam kitab, kon ijazah. Ka tameurumpok ijazah bak gurée. Man jeuet tabi teungku gak, nyan lôn tanyong bak Abu Tumin. Nyan bèk hana meu'oh cara teuk. Na lheueh na thon, na lhèe thon ka lheueh, lhèe thon ka lheueh u likot lom. Ulang tahun hol seumalam nyoe karab keulai. Nyoe rayeuk sang kali nyoe. Jadi, hana rayeuk nyan ulang tahun MUDI Samalanga kan. Cilan kali nyan, kali lôn jak langkah lôn bak Khauri, nan lôn jak ceuramah daerah timu, keudeh lé Aceh Timu. Jadi Abu Tumin bandua nyang mubat alèh Malaysia, lôn tamong bak Abu. Lôn tanyong, "Abu, ilôn na doa meurumpok lam kitab kon taijazah, jeuet tabi keu gak?" Geujaweueb lé Abu, "Jeuet." Peue? Idin umum, idin bak Rasulullah aju. Lôn tamah ilôn lom ngon yakin. Ngon yakin leubeh bi keu gob nah. Nyoe rah Abu. Meunyoe han jeuet tabi gak, peue tuléh lam kitab, bèk tuléh aju. Nyang geujeuet lôn kan. Lôn bi, na ka lôn bi ureueng amai nyan ladôm meurumpok barang gadôh. Dan seulamat geuh. Mana tanyoe sabat Abu Tumin jeuet kan? Nyoe malam nyoe ka lôn ijazah doa nyang keudroe. Kan teurimong? Ka. Alhamdulillah.